Vajtswv ces peb ua tiag. Koj ua li cas rau nws? Peb muab nws sab ntsuj plig tsim txom. Kuv yeej paub tias nej muab nws sab ntsuj plig tsim txom nws lub cev thiaj zoo li ntawd. Tiam sis nws twb raug daws tso ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe lawm. Yog tias tsis txhob muaj nej cov xib hwb no, thiab nej tsis txhob rau dej ntawm Yexus lub npe lawm, nej pawg ntseeg yeej tsis loj hlob li na. Peb twb rau dej ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe lawm. Peb twb yeej lawm, peb twb yeej lawm. Cov rau dej ntawm Leej Txiv Leej Tub thiab Ntsuj Plig lub npe ne, nej ua li cas rau lawv thiab nej siv li cas rau lawv? Koj sim qhia los soj. Kom nws tso kuv taub hau mas. Tso kiag. Ntsia saum no, ntsia saum no, ntsia saum no. Zaum, nqa lub tog rau zaum soj. Ntsia saum no. Nqa lub tog rau zaum ho. Nqa lub siab me ntsis rau nws zaum kom siab zog soj. Muab mob caj dab no zaum soj. Qhia kom tag nrho nej lub qe dab los soj. Kom tag nrho nej lub qe no. Cov raug dej ntawm Leej Txiv Leej Tub thiab Ntsuj Plig lub npe yog ua li cas rau lawv? Nej muab dab tsi npog lawv? Tam sim no na, cov raug dej ntawd, cov raug dej li ntawm nej hais nej, lawv pawg ntseeg mas leej twg raug dej ntawd, qoj zog tsis qoj zog thiab tseem muaj kam lawv tuam mom tau Vajtswv, lawv tsis muaj kam mus nyob lub ntuj ntawd. Tej kev lwm kev ntau tshaj leej twg kom leej twg qhia, koj puas yog? Koj ua li cas rau lawv? Koj ua li cas? Lawv tuaj ces lawv xob nkauj ces nws tuaj tsawg tsawg, ces tus ntxhais kuv los nkag no, ces kuv thiaj kom nws mus rub ke ntau tsis ntau rau nws xov tooj ces nws li ces thaum 1 moos nws mam pw lig tshaj plaws kom 1 moos thiab 12 moos thiab 1 moos nws mam pw, ces nws tsis saib Vaj Lug Kub li ces. Hnub ib koj twb mas twb muab ncaws tawm ne hnub ib. Hnub ntawd na, nej muab peb ncaws tawm tab sis peb twb tsis nyob tom ntuj tag. Peb nyob rawv nws tiag. Nej ua li cas rau tus kwv Lis Xais ho tsis tuaj tshua li ke? Nej ua li cas rau nws los qhia lauj? Tam sim no peb tsis tau yog khoom tshiab na, peb kom cov tub thiab cov ntxhais es nws mob siab ntsug Vajtswv, peb ua kom nws quav thiab kom nws txhob tuaj kom nej pawg ntseeg no. Vim tias peb thaj coj hais tias nej pawg ntseeg no rau dej ntawd mas rau ntawm niag ntawd lub npe mas nej loj hlob no. Koj sim hais lub npe, koj sim hais lub npe ntawd soj, hais kiag, hais kiag lub npe ntawd, lub npe ntawd hu li cas? Hais kiag, hais lub npe ntawd. Koj puas xav kom kuv hais rau koj pob ntseg? Kuv tsis xav. Qhia nej lub npe dab kom tas hmo no los xwb. Nej puas paub tias lub sij hawm nej hu nkauj na, ua rau nej tsev cig nplaim peb tsia tsis tau. Haleluyas! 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 Kub ne, puas kub ne? Ua cas thiaj tsis kub, peb nyob tsis tau hauv. Haleluyas! Thiab kom dim txoj sia. Haleluyas! Thiab kom dim txoj sia los yuav tsis dim txoj sia. Haleluyas! Qhia los qhia ntxiv, cov khaum pas xaj los qhia ntxiv. Cov khab vas xaum li ua li cas rau lawv, lawv puas yog tsiab los lawv yog tseeb los cuav? Qhia cov khab vas xaum los. Cov khab vas xaum li, qhia los. Lawv ua li cas, lawv puas tseeb los cuav, qhia los. Tsis txhob luag qhia los, muaj sij hawm rau koj luag lawm. Cov ntseeg vas xaum lawv ua li cas no? Cov ntawd ces peb kom mus pe hawm Maiv Liag, ces lawv pe hawm mas peb txaus siab txaus siab. Muaj dab tsi nyob hauv nej ho txaus siab? Vim tias lawv pe hawm Maiv Liag tsis yog tus ntawd, ces lawv mus tsis txog ntuj ceeb tsheej ces lawv poob mus rau peb lub teb chaws, ces lawv nrog peb txom nyem lawm ces peb ces zoo siab tsis zoo siab. Tiam sis hnub no cov ntawd yuav twb dhau tag los lawm ib kuag. Yog tias nej pawg ntseeg tsis muaj siab thov Vajtswv na, lawv cov ntawd haj yam yuav poob coob mus rau hauv lub ntuj tag. Nyob ntxij lawv xaiv, tiam sis peb pawg ntseeg peb twb xaiv lawm, peb ruaj siab rau Vajtswv lawm. Kuv nug koj, nej ua li cas rau peb tus xib fwb nram pas ntses lawm? Tus xib fwb nrad thaum ntej nws muaj zog thiab, ua rau peb cov dab khib tshaj plaws, ua rau peb txom neeg coob heev los tawm tsam tiam sis tawm tsam tsis tau. Peb cov ntxhais dab raug peb tua tuag tag nrho ib kuag. Nej paub tias peb chim siab npaum cas, tab sis mas txij li thaum niag xib hwb ntawd yuav tuaj nej pog ntseeg no na, ces nws tuaj ntawd tag ces nws los pem no ces no nej tus ntxhais, ob peb tus ntxhais kawm ntawv tus peb los nyob no, nws kawm ntawv dav ces nws hais tsis tseeb ces nws hais tias, cov Vaj Lug Kub no mas tsis tseeb, muaj ib co tsis tseeb no ces lawv chim siab ces peb ua kom lawv muab nej pawg ntseeg no ua kom tawg xwb mog. Tiam sis lawv twb dim tau Vaj nyob Vajtswv lub teb chaws thiab ne. Tab sis mas lawv pawg ntseeg dav tuaj tshawb los tseem tuaj kov xov tooj thiab, peb mas zoo siab li zoo siab, peb kom lawv tuaj txog tshawb mas kom lawv kov xov tooj, txhob muab lawv tej kev nkauj kev nraug tso tseg thiab. Peb tso peb cov tub zoo nraug tuaj mas lawv mas xwm nyiam tsis nyiam, mas lawv cia li caum tag. Mas nim no pawg ntseeg dav qaug zog, hauv nej pawg pem no na, rau peb cov dab khib heev li. Thiab tus ntxhais peb los nyob no na, nws peb paub tias nws yuav ua tau Vajtswv hauj lwm, peb thiaj li los nkag hauv nws kom nws xob ua thiab kom nws mus tuaj ke thiab, kom nws sau ntawv mus rau nws tej hluas nraug thiab nws xob tuaj tshawb ntxias. Tim puag ta, puag ta tav su na, niag niam ntxawm Teej na, nws mus ntsib na, tseem qhia Vajtswv zaj rau nws thiab ua rau nws cia tuaj tshawb na, nej paub tias peb khib npaum li cas. Haleluyas! Ntawm Tswv Yexus lub npe, koj qhia ntxiv pawg ntseeg khaum pas xawj, peb tus xib hwb nyob nram pawg ntseeg, nej lub hom phiaj nej siv yam twg yam twg tuaj rau lawv? Pawg ntseeg dav ces peb siv kom cov tub ntxhais hluas sib tawm tsam ces kom xib hwb qaug zog xwb mog. Thaum xib hwb qaug zog lawm nej yuav ua li cas rau? Xib hwb qaug zog ces peb kuj muab rub nrog peb xwb. Muab rub nrog nej, tiam sis tam sim no nej twb rub tsis tau. Yog tias nej tsis xob ua li no rau nws, ua rau peb tshwm li no, ces lawv yeej yuav tsum poob xwb mas, tiam sis nej cov no na, lawv twb tso cai rau peb lawm. Lawv twb tso cai rau peb tias tsuas yog hauv Vajtswv txoj lus xwb ces peb sib koom ua lub zog loj tshaj plaws rhuav tshem cov ntsuj plig phem Xatas phem kom puas tsuaj. Nej paub tias peb cov dab na, tam sim no ntiaj teb yuav kawg na. Kuv paub tias ntiaj teb Tswv Yexus yuav los txiav txim zaum ob, yuav muab nej cais pov hauv lub qhov uas tob tshaj plaws nyob rau Tshwm Sim tshooj 20 nqe 14 thiab 15 uas lub hiav txwv hluav taws na. Kuv yeej paub tias nej yuav mus nyob qhov hauv lawm. Nej puas paub tias peb hu tsheej xwb? Nej pawg ntseeg no na.